Okay, it's Mr. Box. Hello, what's up? What's up? What's up? It's Mr. Box. It's Sunday. Kumusta kamo dida? Adi na liwat kita hini. Sunday, chill vibe la kita. Waray magpipinangusog yana, pa mahuway kita yana, okay? For today, chill vibe la kita. Lo-fi style. Pampakalma it mga utok. Pampakalma it utok la anay it aton ganap yana. Ngan, shoutouts ngay-an han at mga bag-o nga mga followers, likers, ngan supporters. Solid nga nasuporta at hira Torbs Acero, Super Kyle, William Andrew. Salamat han iyo support. Kanda Pacao, kanda Banal, kanda Kuya Jasper, kanda Kuya Derek, pag-allow us nga play ira music, kan Abby. Yana, chill la anay kita. Tikangan ta la anay hadi. Adi nga kanta, Tara Na, from Vicino and Gios. Let's go! Tara na, dungan ta bayhan it kasakit. Ini na butang it ay pirit. Pareho di kita malipayon. Karutong danagat nga gugma di barato. Tara na, dungan ta bayhan it kasakit. Ini na butang it ay pirit. Pareho di kita malipayon. Karutong danagat nga gugma di baraton. Ay na pagpirita pa, diri na gud madara. Kuno naman kahusay nak nakita yana duwa na. Natural mabuhi kon panabat na tipatay. Di magkakaasya kon paagi na't pag-away. Pareho na natunaw, pagrapuan na't kainit. Tas panabat na't matugnaw, bisan kita magkasabit. Di na inaasi, bisan sigi't pagkinubit. Pagkakahinhirayo, bisan kita mag-arabit. Ambot di na ak maaram, may-ada pa bang kaupayan. Kay sige it at baklas, pero waray nga ngadtuan. Namimiling lugar ngan tiyempo para na maundangan. Ipirit ngani it sugat, pareho la maul-ulan. Tara na, dungan ta bayhan it kasakit. Ini na butang it ay pirit. Pareho di kita malipayon. Karutong danagat nga gugma di barato. Tara na, dungan ta bayhan it kasakit. Ini na butang it ay pirit. Pareho di kita malipayon. Karutong danagat nga gugma di baraton. Ay na ipaabot nga akos mo pa. Ay na ini naton pag-iniluba. Di na kita malipayon. Kinahanglan kon garaton nga iton imong gugma di barato. Ay tanan nagpirit. An dati nga ikaw ngan ako, wala ba na mabalik? Resulta la kasakit. It resulta la kasakit. Kon aton ini nagpirit, kay di na ak nailo. Binahakit an problema, pareho nga nalunod. Tara na, dungan ta bayhan it kasakit. Ini na butang it ay pirit. Pareho di kita malipayon. Karutong danagat nga gugma di barato. Tara na, dungan ta bayhan it kasakit. Ini na butang it ay pirit. Pareho di kita malipayon. Karutong danagat nga gugma di baraton. Oh, sheesh! It's so Sunday vibe. Chill vibe la kita, slow-mo, pahuway, kape-kape, or pure nga ginudti habang naghunahuna ano't maupay. Asya dapat iton it approach. Ngay-an, shoutouts ngay-an ngadto it at iba nga mga kabugtoan. You see, di la anhi ha Samar ngan Leyte, it mga Waray, may-ada gihap dida ha Manila, may gihap dida ha abroad. So, shoutouts gihap mga kabugtoan ta dida nga mga OFWs, mga aada Middle East, sana okay la kamo, ha Europe, ha America, ngan ngatanan nga aada ha gawas. O, lapit nga mga aada ha gawas nga nagpipinanambayon, literal nga gawas nam. Dida Dolina. Aada ha gawas nga mga tambay, literal. So, yeah, we wanna share the music to everybody. Diri la aadi. Kon hin-o it aadi nga mga local, it ato gihap ha rayo. Okay. Next song is coming from one of our own, the DG Town, Linax. He's from G-Town. Upod-upod kami hini han, you know, the good old days, the dreaming days. Back then, nakadto kami ha Cebu. It was the, kumbaga, dream building era. Habang nasa la nga Rapolo, Raprakan, tubtob naging kasulod ni ha Gubat. Pinakauna nga first nga sponsored artist han Dope Mama o panel nga nakaabot ha Flip Top. And then, sinundan ini han iya mga friends liwat, hira J Blake, sponsored gihap hira adto nga time han Dope Mama. So, they were the first guys. Imagine, this is what the purpose is, 'cause there are a lot of guys nga adi nga mga scene, story, background, di pero mga sugad kasikat, pero, you know, you can see the, kun baga makikita it mga regular la nga tawo, it would inspire them, stories. Amo it purpose ini, pag-story it mga diri mainstream nga mga nanhinabo. Pero goods na nga mga story gihap. Local la. Apag kay na active pa hira. And so far, may-ada gihap hira minor na league nga gintikangan ha G-Town, Nawig Rap Battle. So, support kita iton. Anyway, adi pa la titikangan nira nga second song, title hini, Sige Na La, by Linax. Let's go! Yo, this one's nice, you know? Mas pinili ko na la nga diri magniyakan, bangin sidngon pa hako't maraot it batasan na siya, sige na la. Padayon dida, bisan waray nahibat man kay bahala na la. Ey, bangin di ka pa maaram, ayaw pangumpara kay iba-iba it nga dalan nga gin-agian, iba it lilingian, diri pare-pareho nga butang ginkahiligan. Iba it imo, iba it ira ngan iba it akon, pareho may-ada plato pero iba-iba it pagkaon. Di mo angay na usahon, danay kay hira't labaw. Di mo makarawat kay karuyag mo permi ikaw. Woo! Makuri gad it kinabuhi, baruhit panhingkamot kay asya iton susi para kinabuhi. Kalmado tas maging tuhay, sige buhata daw lugod. Kay asya't mamaupay, oo, ha imo istorya. Ikaw iton it bida, pero masaklap la hiton kay diri man nim pasalida. May umagaw hin eksena, amo't tirayakan. Pero kumbaga saho, pwede mo man it pasagdan. Diri damo patyakan kay mahalaba pa lugod. Importante hit dida, maaram ka ano't tungod. Baksal ko kay paabante, asya diri maluhod. Ngan waray ko na't pake bisan waray pa sumunod. Mas pinili ko na la nga diri magniyakan, bangin sidngon pa ako't maraot it batasan na siya, sige na la. Padayon dida, bisan waray nahibat man kay bahala na la. Ey, bangin di ka pa maaram, ayaw pangumpara kay iba-iba it nga dalan nga gin-agian, iba it lilingian, diri pare-pareho nga butang ginkahiligan. Ayaw pangumpara kay iba-iba it sitwasyon, ha iba kay makuri, ha iba mamasayon it pagbuhat. Kontra hiton pagsinugad, binantayan it pera, tim maraot naggibuhat. Di ba? Angay babae ba kiyana, kun ano nimo kaya nga diri nira kaya para sidngon la. Nga ikaw iton labaw, nakikita mo ha earth, karuyag mo maging ikaw. Ha kwarta kay hangol pero na diri pagtrabaho, magbabati mo ha ira kay puros la reklamo kay sugad man daw hini. Ngan sugad liwat hiton, makuri daw it sitwasyon. Di maaram maanon, puros maraot it binabati nga yakan bisan ano. Kinaupay rarauton la daman pag gumagyakan. Kulawan ay haspiyo tim yakan nga negatibo. Ikaw la gihap mismo. Mas pinili ko na la nga diri magniyakan, bangin sidngon pa ako't maraot it batasan na siya, sige na la. Padayon dida, bisan waray nahibat man kay bahala na la. Ey, bangin di ka pa maaram, ayaw pangumpara kay iba-iba it nga dalan nga gin-agian, iba it lilingian, diri pare-pareho nga butang ginkahiligan. And okay, that's it for today. Salamat nga nagtitikadamo la gihap kita. Titikadamo ta suporta, sanglit maupay gihap Ngan, as usual, maaram na kamo kun ano kasunod dinhi, mga shoutouts na naman. Shoutouts dida tambayan ni Cheers, ha Snacky, kay Kid Sandy, Napuloy, mga artist sa Tax City, an mga artist nga na-feature yana, hi Vicino nga hi Gius, okay? Hi Linax, and then an mga skimmer, mga surfer, longboarder, skater, b-boys, graffiti artist, everyone, DJ, and you know who you are, guys. Everyone nga that community, mga airsoft player, mga pickleball players, and katanan nga namamati nga maabot hini, gusto maka-jam ha aton. Siyempre, dida kanda Akil, kanda Ikyat, dida ha California, ha Wad, ha Mamaw Clan, The Mob, Kinag Hits Channel, mga taga-Isla Manicani. By the way, it's Sunday, so mulay na liwat yana ha Airsoft, dida, tag Tacloban Airsoft Group. So, if you want to join, gusto niyo mag-try pag-airsoft, just contact Mabia Airsoft. Nagpapa-rent gihapon ito hin equipment. Yeah, shoutouts ngadto mga taga-Isla, Manicani, Munhon, Suluan, Tubabao, Victory, ngan mga towns in between. Mercedes, Salcedo, Giporlos, Quinapondan, Balangiga, Lawaan, Marabut, Basey, Santa Rita, MacArthur, Nani, Llorente, diretso pa nga ta Borongan. Damo nandun pag binasa. Anyway, you know you are, guys. We support you, guys. Okay? Salamat ngatanan nga agian nga video. At mga sponsors, of course, Dope Mama, Mabia Airsoft, G-Shack Pet House, G-Town Skate Shop, RMG Trading, ang mga bag-o ta nga followers, likers, ngan mga support hini at salamat. So, that's it for today, this Sunday. Buwas liwat kita ha Experiment Productions.